Гьаниб цоги буго нилъер гьанисайд унтараб вопрос, килищ гьанкӀезаби. Гьаб килищ гьанкӀезабиялъул фукъагьас щибила абулеб? Имам АхӀмадил мазгьабалде бечӀо, ШафигӀиясул мазгьабалде бечӀо, цохӀо шагьадат битӀулаго, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьалда» гурони. Имам Маликил мазгьабалда буго. Имам Маликил мазгьабалда буго, цинги юхӀаррикуялъул магӀна гьадинан кругообразно виде. ХӀашияту Дусукъиялда буго тӀаде гъоркье гурила, кругообразно видеха, гьадинан гурбан гьабилила. Мисалалъе босани, гьабила стакан, гурищха? Гьаб стакан буго. Неца абулеб буго, я ГӀабдуллагь, я Ибрагьимидаха, гьаниб жаниб чакар бугин дур гьундиб гъоркь ккун, дуца чакар багъарейилан. Гьади-гьадин гьазаб багъарулеб бугунани, гьав кӀиявго кафе рестораналдаса къватӀиве гъула. Гъеларищха? Я. Кинха багъаризе кколеб? Гьадин гурищ нилъеда чакар багъулеб гъудги бусун. Гьади-гьадин багъарулеб бугони абизе буго, нуца рижа истакаби реккизе кинаро, вон отсюда илан. Абизе гьечӀиле? Ще букӀараб рагӀи юхӀаррику букӀа, гьеце цугидаб букӀа, гъоб анализироватьги абизе, гъолъие бичӀчӀи баянги кьезе къварагӀула факъигь. Цояс абун нижеда, ниж Дамаскалда цӀалулеб маха ФатхӀул Исламалда, гьанже вукӀана авалалда вуго тӀалиб цо лъалев гьавизе лъугьулевха, хӀалев. Довилаха Сибавайгьияс абулеб бугила, би абулеб жо, «ВамсахӀу би руусикум» абулеб жо, багӀалд магӀна, часть магӀнаялъе бетӀералда цо багӀазалда гьабуни гӀолин ШафигӀияс абулеб гьечӀин абун. Гьанже нижги авалалда ругел чагӀазул гъварилъи щибха букӀина? Неца цӀехедал, учителяс абун нижеда, эсда абейла, Сибавайгьиясдайищин цӀикӀкӀун нахӀви лъалев, ШафигӀиясдайищин абун. ТӀуцебесеб эргаялда магӀарул мацӀ магӀаруласдайищ цӀикӀкӀун лъалеб, гӀурусасдайищ цӀикӀкӀун лъалеб? Яги гӀурус мацӀ гӀурусасдайищ цӀикӀкӀун лъалеб, цугидасдайищ цӀикӀкӀун лъалеб? Рахьдал мацӀ гъов чиясда цӀикӀкӀун лъаларищ? Сибавайгьи гӀажамияв вуго, ал-Имаму ШафигӀи гӀарабияв, къурайшияв вуго. Сибавайгьи 300-абилеб суналъ вахъарав, ал-Имаму ШафигӀи 150-абилеб суналъ Абу ХӀанифа имам накълулъараб махалъ хварама гьавурав, кинасда цӀикӀкӀун лъалеб? Ал-Имаму ШафигӀи Къуръан-хӀадис кинабго лъазабураб махалъ, имам Малик ихги цӀалун, Ибну ГӀаббасил мутагӀалим, мутаржимул Къуръан жиндие цӀар кьурав, радияллагьу гӀангьу, гъосул мутагӀалим Халид бин Занжиясухъ цӀаларав вуго. Гьеб махалъ хадув жив арав вуго Гьузайл абулеб къабилалда гьоркьоб, цо-цо риваяталда 18-йиланги бугеб, гӀараб мацӀ жеги мухӀкан гьабизе. НахӀвиялъул гӀалимчи АсмагӀияс абулеб буго, жинца Гьузайл абулеб къабилаялъул стихаби Къурайшазул гӀолохъанчи фата МухӀаммад ибн Идрис аш-ШафигӀи абулев гьесдаса лъазаруин абун. Кинасда цӀикӀкӀун лъалеб? Сибавайгьиясдайищ? Гьанже гъо Сибавайгьи, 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 Сибавайгьи абуна кинасда ккун гъов, цинги зодусан нахӀвиялъул вахӀю рещтӀарав имамин абун. Ниж цо жоялде рун лъарма гъодин ккула гӀат букӀула гурищха? Кинасда цӀикӀкӀун лъазе бугебха? ШафигӀиясдаха. Гьеб жакъа бугеб унти. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел имам Маликил мазгьабалда бу цохӀо, ХӀашияту Дусукъиялъул гӀибара бу: «Ва нудиба тахӀрикугьа мин ибтидаи ташагьуд ила ахири», ташагьудалъул авалдаса ахиралда щвезегӀан сабаба, яминан ва шималан, гьадинан, кванараб квегӀаб рахъале. Гурищха, ла ли аъла ва ла ли асфал, тӀаде гъоркье гурила гьадигамуха. Нилъеца чакар багъарулма, чакар гьади магъарула гури. Цоги хъвалеб буго ХӀашияту Дусукъиялда, гьаб килщи связь бугила рекӀеде, ракӀги гъолъ хӀалтӀизабуйла. Багъариялъул гӀилла щибин абунани, гьеб кколила мун дуда какилъ вукӀи лъазе вукӀизе гурищха?